Selamat pagi ngagai semua anak-anak Tuhan. Selamat betemu baru ngena chara ke baka tu baka ke pagi tu. Jadi pagi tu aku enda panjai bekunsi ke jaku Tuhan kena negap ke ati enggau pengarap kitai orang-orang ke arap ke Tuhan nya ke bendar iya. Okey nyadi kitai meda dalam Kereja Rasul bagi semilan. Genteran 13 sampai ngagai 19 nyadi batang pejurai nya lagi Tuhan setanah enggau kitai. Okey kitai besampi dulu sebedau kitai macha jaku Tuhan ku ngiring kitai besampi. Allah Taala Apai kami di dalam surga mulia basa puji sembah ngagai nuan siku aja. Jalai pagi tu kami deka belajar ke jaku nuan nyadi ke pemakai semengat enggau pengarap kami. Awak kami enda surut ke belakang tang kami mansang ke mua, tegap di dalam ati enggau pengarap runding kami. Betuai ke nuan siku aja, berekat semua kami ke ninga, berekat mega semua kami ke berati, berekat mega aku ke bekunsi, jauh ke semua kuasa-kuasa ke jai, roh-roh ke jai deka ngachau deka ngeruga pengawa nuan pagi tu. Kami ngiar, kami madam, mengelam, muru, ngebu semua nya dalam nama Jesus. Minta malaikat nuan bekesegau lalu Roh Kudus nenggau kami Apai. Dalam nama Jesus Kristus kami minta semua sampi tu. Amen. Jadi uh, Kerja Rasul bagi 9 genteran 13 sampai 19a. Genteran 13 disaut Ananias, Tuhan mayuh orang udah nusui ke aku pasal orang tu. Pasal semua pengawa jai ti udah dikereja iya ke nembiak nuan di Jerusalem. Lalu iya udah datai ba Damakus ngena kuasa ari sida tuai imam nangkap semua orang ti nelah nama nuan. Ko Allah Taala bejaku enggau iya, Angkat, laban Aku udah milih iya gawa ke Aku, awakka nama Aku ditemu orang bansa bukai enggau sida ti nyadi raja. Enggau orang Israel mega. Genteran 16, Lalu aku empu deka madah ngagai iya penusah ti deka ditatka iya tegal nama aku. 17, Nya alai Ananias angkat lalu tama ke dalam rumah nya sereta ngengkahka jari iya atas Saul, menyadi Saul, ku iya, Tuhan udah ngasuh aku, iya, Jesus ti udah pegari dipeda nuan ba rantau jalai, lebuh nuan mansang kitu, Iya ngasuh aku kitu, nyangka ukur nuan tau meda lalu diisi ulih Roh Kudus. Kemaya nya utai ti baka tisik ikan labuh ari mata Saul lalu iya tau meda, baru iya angkat lalu dibaptisa. 19 a Lalu udah nya iya makai, iya nyau pulai kering baru. Jadi bala bala menyadi dalam pengasih Tuhan kitai di dalam pengawa kitai dalam ngemuliaka nama Tuhan ti kitai beratika Ananias iya dulu uh, ngandalka kuasa Tuhan lebuh Tuhan enggau iya Tuhan meh ti bekereja ti nanchang semua roh ke jai kuasa ke jai kelebih agi baka Rasul uh, Saul Iya ke jai ulah ke bisi dikemendar ke bala imam nangkap orang munuh orang-orang percaya di Jerusalem. Nya alai bala menyadi kitai beguna bendar besampi minta Allah Taala masung semua roh ke jai lebuh kitai nurun mela pengawa Tuhan tauka lebuh kitai mindah ke kiba kanan ngambi iya enda ngeruga pengawa nuan enggau aku awakka pengawa ke diadu kitai mujur lalu semua nya ulih mansang nyadi nyata. Jadi ba surat kereja rasul ti dibacha kitai tu tadi dikena kitai ngajar enggau dikena ngajar kitai nengah tiga bengkah pekara. Tauka ninga ngena tiga bengkah mensia tauka orang. Nyadi keterubah ti kitai beratika orang ke endur kitai belajar iya nya dikumbai Allah Taala empu. Au iya nya dikumbai Allah Taala empu utai ti dipelajar kitai ari Allah Taala iya nya ngenang Allah Taala ti setanah enggau Ananias. Allah Taala ti setanah enggau orang di Jerusalem. Eh, iya ti arap ke Allah Taala. Allah Taala ngari ke orang ti arap di Jerusalem ti nitih ke jalai Allah Taala empu tauka jalai ti lurus. Ti kitai berati ke nama utai ke. Dikedeka Allah Taala ngagai Saul enti kitai beratika lebuh Saul tu didinga rita iya jai ulah, iya nangkap, iya ka munuh. Au lalu udah tentu mega iya dikenakutka semua orang. Tang laban Allah Taala tunang bekuasa di atas semua kuasa, Iya ulih meri pemenang lebuh orang nurun dalam pelayanan Tuhan, besampi masung roh-roh ti kering iya ke bisi ba Saul ngambika Saul ulih nerima Tuhan dalam pengidup iya. Nyadi enti kitai beratika Saul dipuntanka Allah Taala pengawa iya. Dalam iya mansang dalam iya ka mansang ngagai Damaskus laban iya ti ka munuh tauka nangkap orang ti nelah nama Tuhan. Nyadi kebuah iya ka mat munuh orang nya tadi laban iya enggai ninga orang nelah nama Tuhan. Nyadi iya enda nemu sebenar nya Tuhan tu Tuhan ke endang patut disembah tauka patut dipuji semua orang. Kitai mega beguna bendar besampi minta Allah Taala setanah enggau kitai sereta muntanka pengawa kuasa ti deka ngachau kelebih agi di dalam kitai nyingkang mela pengawa Tuhan tauka dalam kitai nyingkang bejalai mutarka pengawa ti ka diaduka kitai. Awakka pengawa Sitan tu nadai ulih ngeruga pejalai kitai laban Allah Taala ti Allah Taala tu udah ngasuh kitai angkat nadai kebuah kitai enda angkat. Ti Allah Taala tu ngasuh kitai bejalai nadai kebuah kitai enda bejalai laban Allah Taala ti ngasuh udah tentu mega Allah Taala setanah enggau kitai. Udah tentu mega Allah Taala meri kuasa. Meri pengering ngagai kitai kelebih agi di dalam kena kitai ngemuliaka nama Tuhan. Iya kedua, mensia ti kedua tauka orang ti kedua endur kitai belajar uhh baka ke pagi tu iya nya pengering Saul tauka Saul empu. Nyadi Saul tu iya orang ti kering lalu iya mega ngena pengering iya empu. Ngena ati ke jai iya empu, ngena runding iya ti empu, lalu iya minta sukung bala imam meri iya surat kena iya bejalai nyadika tanda tauka kelai iya dikemendarka bala imam nangkap orang ke arap, ukai semina nangkap orang ke arap, tang munuh orang ke arap. Tauka orang ke nelahka nama Tuhan. Nyadi Saul tu enti kitai beratika Saul tu di dalam iya mansang dalam iya mansang ngagai Damaskus Saul tu balat amat berambu ku utai kena manah munyi ku aku tadi. Tang di dalam pejalai Saul lebuh iya mansang ngagai Damaskus, laban Tuhan ti setanah enggau orang di Jerusalem, dia Tuhan ngayanka kuasa Iya ngagai orang Jerusalem. Allah Taala mega ngayanka pengering enggau kuasa ngagai Saul enggau bala imam ti kitai beratika. Pengering Saul sereta kuasa bala imam enda ulih ngelaban kuasa Allah Taala. Taja pan sida iya ngemendarka nangkap munuh orang, nyadi maya Saul mansang dalam pejalai ka munuh ka orang ti nitihka jalai Tuhan tauka orang ti ngangauka nama tau Tuhan, Allah Taala dulu nyerang Saul ngarika orang di Jerusalem, orang ke arapka Tuhan. Lalu Tuhan nyerang Saul iya nya ngena panchar ke datai ari langit. Semina ngena panchar aja. Enda iya ngena pedang, enda iya ngena semua senjata-senjata ke baka senapang indah tang iya ngena panchar. Nyadi lebuh iya diserang Tuhan ngena panchar nama utai nyadi ba Saul. Kitai beratika baka ba pejalai Tuhan nyerang Saul nya ngena panchar munyi kuku ti datai ari langit. Lalu Saul labuh sereta rebah ke tanah. Ditu kitai beratika Saul iya labuh lalu rebah. Iya ukai semina rebah enggau labuh aja, tang utai ke dasaika Saul nya iya ngasaika diri empu buta. Enda ulih meda. Enda ulih meda utai ke dasaika utai ke udah nyerang iya. Nyadi enti kitai beratika Saul iya buta pengelama dalam tiga hari. Lalu dalam tiga hari nya mega Saul nadai makai enggau ngirup. Ngenatka penusah ke dasai kia. Tang dalam masa ke sama munyi ku jaku orang lebuh iya ke ngenatka penusah tu, iya nya Saul bisi besampi. Au. Saul bisi besampi. Besampi udah tentu iya besampi ngagai Allah Taala. Laban iya ke nanya sapa nuan Tuhan ku iya. Lebuh iya ke labuh. Sereta rebah lalu ngasaika buta. Tang lebuh Saul buta tadi, iya bisi besampi ngagai Tuhan ba maya ngetatka pemerinsa ti baka tu Saul besampi, lalu sampi iya didinga Allah Taala. Sampi iya didinga Allah Taala, Allah Taala reti nya Saul dalam iya labuh, dalam iya buta, dalam iya enda makai enggau ngirup dalam kanan tiga hari, Dalam iya besampi tu nyeritaka tauka ngelamangka Saul bisi ngesal ati lalu berunding pulai ngagai Allah Taala. Lebuh iya ngesal ati lalu deka baru pulai ngagai Allah Taala, nama utai ke nyadi? Sampi Saul didinga Tuhan. Sampi Saul didinga Tuhan taja pen iya dalam iya tusah dalam iya masa nya. Tuhan enda ngelakka Saul buta kelalu lama. Tuhan enda ngelakka Saul enda makai enggau ngirup kelalu lama. Nyadi ditu ncheritaka tentang hal buta tu bala menyadi dalam pengasih Tuhan. Mayuh kitai diatu iya nya buta secara rohani. Saul tu enti nun beratika Saul tu iya orang ke endang nitihka jalai Tuhan udah tentu iya nadai penimpang dalam ukum Taurat. Tang siti utai ke nadai dikembuan Saul iya nya pengasih. Laban Saul tadi iya nadai pengasih iya tak ngiga jalai deka munuh orang. Tang jaku Tuhan madah baik ke dalam penyanggup lama enggau penyanggup baru. Kasih ke pangan diri, ampun munsuh nuan. Nyadi Saul tu iya nadai pengasih nyalai Tuhan ngajar iya bansa nya. Lebuh iya diajar Tuhan, Saul enda limpang ari jalai Tuhan. Saul taja pan ari pun iya ngelaban Tuhan. Tang lebuh Tuhan tu udah nyerang iya, Saul nemu kuasa iya, nemu kuasa bala imam enda telabanka kuasa Saul. Nya alai Saul pulai ke diri mulai ke diri empu ngagai Tuhan. Tuhan mega nerima iya. Tuhan mega ngena siku mensia agi dikirumka Allah Taala ngagai Saul ngambika Saul disampika, ngambika Saul ulih meda baka selama. Nyadi orang ti ketiga iya nya ba dibacha kitai iya nya Ananias. Nyadi Ananias tu siku orang ke arapka Allah Taala. Lalu Allah Taala mega nguna Ananias nyadika perengka iya dikena nyelamatka Saul, dikena ngayanka kuasa Tuhan ke besai amat kuasa ngagai Saul. Ti kitai beratika dalam pejalai Ananias. Udah tentu Anias tu tadi ti kitai beratika Ananias. Siku orang ti nyadi murid Tuhan ti ngasika pesan Tuhan, Ananias ngereja utai ke dasuh Allah Taala kereja iya. Baka Tuhan ti ngasuh iya mansang ngagai Saul di Damakus. Nyadi lebuh iya mansang ke mansang ngagai Saul asuh mansang ngagai Saul. Nama utai ke dasai ba runding enggau ati Ananias? Satu, Ananias udah tentu iya takut enggau nangi. Laban iya ninga rita Saul tu orang ke jai. Orang ke enda manah ulah. Tang Tuhan ngingatka Saul madahka munyi tu, Tang laban Tuhan nemu lebuh Tuhan ngasuh, udah tentu Tuhan enggau Saul. Jadi ku Tuhan bejaku enggau Ananias. Ku Allah Taala bejaku enggau Ananias, Angkat, ku iya. Aku deka milih iya gawa ke Aku. Orang ke udah jai pun ari ulah iya, pendiau iya ngelaban Allah Taala, lebuh iya diserang Allah Taala, lebuh iya ngesal ati pulai ngagai Allah Taala, pengawa iya ke lama, pengawa ke jai iya, pengawa ke ngelaban Allah Taala, enda dikingatka Allah Taala laban iya udah ngesal ati. Lalu nama utai ke juluk Tuhan ngagai iya lebuh iya ngesal ati? Allah Taala milih iya gawa ke iya. Milih gawa ke Allah Taala empu. Tuju iya milih Saul gawa ke nya ngambika iya, ngambika iya, ngambika Allah Taala ditemu orang bansa bukai. Ditemu orang bansa bukai enggau rajah orang Israel mega. Bereti nya Allah Taala deka nemu Allah deka ka ke orang nemu sapa iya ke bendar iya ke ngubah Saul nyadi manah, ngubah Saul ke buta nyadi enda buta, ngubah Saul ke lapar nyadi enda lapar. Nyadi nya ti ke deka Tuhan ngagai Saul. Nya alai Ananias dikena Tuhan bejaku ngagai Saul. Dia Ananias mansang lalu besampi ke Saul. Ditu berati kitai Ananias mansang lalu besampi ke Saul ku iya. Nya alai Ananias angkat lalu tama ke dalam rumah nya sereta ngengkahka jari iya atas Saul. Bereti nya iya besampi merekatka Saul. Menyadi Saul ku iya, Tuhan udah ngasuh aku, iya Jesus ti udah pegari, dipeda nuan ba rantau jalai lebuh nuan ti mansang kitu. Kitu. Iya ngasuh aku kitu nyangka ukur nuan tau meda lalu diisi ulih lalu diisi ulih Roh Kudus. Ditu iya disampika Ananias, ukai semina disampika pengerai aja, tang Ananias besampika Saul, minta Allah Taala ngemenuhka Saul ngena kuasa Roh Kudus Iya. Ngambika Saul nitihka utai ti kedeka Tuhan ukai nitihka kedeka iya empu. Ngambika Saul ningaka jaku Tuhan ukai ningaka jaku dunya. Nya ti kedeka Allah Taala dikereja Ananias ngambika Saul berubah nyadi orang ke manah. Nya alai nadai rugi lebuh kitai ke jai ulah. Nadai rugi lebuh kitai ke salah singkang pejalai. Lebuh kitai pulai ngagai Tuhan, Tuhan enda malu nuan. Tuhan enda ngiarka nuan. Tuhan enda menchi nuan. Tuhan enda munuh nuan. Tang Tuhan nyelamatka nuan. Tuhan sayauka nuan. Tuhan ngangauka nuan. Tuhan milihka nuan ngereja pengawa ke pengawa Tuhan. Nya ga pemanah Tuhan ke disembah kitai. Jadi, lebuh sepengudah Ananias ngengkahka jari atas Saul, nama utai nyadi ba Saul? Nama utai ke dasai ke iya? Kemaya nya utai ti baka tisik ikan labuh ari mata Saul. Lalu iya tau meda baru iya angkat lalu dibaptisa. Ba erti nya, semua penekul penanggul engkeramba ke ngeruga mata Saul, iya ke ngasuh Saul tesat, iya ke ngasuh Saul limpang ari jalai Tuhan, au nya alai bejaga ari mata. Laban mata tu selalu iya ngasuh kitai bedosa. Au, laban mata tu enti iya salah perening, iya ngasuh kitai mega labuh ari pengarap kitai. Laban ari mata ngagai runding, ari runding ngagai ati. Laban mata ke meda lalu runding kena berunding, ati tetarit deka ngereja pengawa nya, sekali ke manah tauka jai. Nya alai bejaga ari pengawa ke jai. Enti mata tua jai, nya alai ku jaku Tuhan madah, Enti mata nuan mai nuan bedosa, manah nuan nyungkil leka mata nuan. Manah agi nuan nadai mata sigi, tang nuan ulih masuk serega. Pedis agi enti nuan bisi mata dua, ketegal mata nuan ke bai nuan bedosa, tang nuan masuk dalam neraka. Nya alai Tuhan ngingatka kitai jaga mata, jaga runding, jaga ati. Laban ketiga pekara tu Setan jampat amat nyerang. Au. Nyerang mata kitai, nyerang runding kitai, nyerang ati kitai. Munyi ko lagu orang ke lama pandang-pandang semakin pandang semakin tetarit. Nya ti ngasuh kitai labuh di dalam dosa. Baik ke tetarit ngagai indu tauka ngagai lelaki. Baik ke tetarit ngagai apai orang tauka indai orang, baik ke tetarit ngagai reta tengkira orang. Enti mata nuan ngasuh nuan bedosa, chungkil iya, ngambika nuan enda masuk ngagai neraka. Nya alai Tuhan mega ngingatka Saul lebuh Saul udah ngesal ati, lebuh Saul betobat, Saul ngagai alang-alang, iya minta dibaptisa. Reti nya iya minta diadaka baru. Lebuh iya dibaptisa, iya ke lama udah lenyau, iya ke baru tetap datai. Lebuh iya ke baru tetap datai enti dia Saul ngasaika diri empu dipenuh ulih kuasa Roh Kudus. Lebuh iya dipenuh ulih kuasa Roh Kudus, iya nadai nangi dalam mela pengawa Tuhan. Baik ke iya nya iya dalam merinsa, ditindas tauka iya merinsa ditekan tauka merinsa dipejai dikenggai dipejaku kurang dipesalah kurang ketegal nama Tuhan Saul tetap neruska pejalai pengawa Tuhan laban iya nemu pengawa ke dikereja iya ukai pengawa dunya tang pengawa ke dikereja Saul nya pengawa perintah serega. Pengawa serega tu pengawa ke enda nemu lenyau, enda nemu layu, enda nemu padam. Dunya tu pegila tauka lusa iya ulih tenggelam padam tauka lenyau. Mensia tau mati be beka bekela betekachir. Udah terang dalam jaku Tuhan madah. Tang ngagai orang ke arap, kitai deka diangkatka lebuh Tuhan datai kedua kali, iya nya ngagai remang lalu begari ngena gari ke baru dikumbai gari mulia Allah Taala. Nyadi udah Saul dibaptis, Saul mega nyau ka makai. Lebuh iya ka makai, iya nyau ngirup. Lebuh iya udah makai, iya ngirup, iya ngasaika pengering iya bisi kering pulai baru. Bereti nya, iya bisi ransing mela pengawa Tuhan. Iya bisi merening dalam pelayanan Tuhan. Iya bisi merening naka pemanah iya lebuh iya mela pengawa Tuhan. Tau ari iya ke ngelaban Tuhan. Nyadi penyimpul iya bala menyadi dalam pengasih Tuhan, Aram kitai ngemajakka diri besampi kelebih agi besampi ke pengawa kitai. Besampi ke bansa enggau negeri enggau menua kitai. Besampi mega ngagai ruang bilik kitai. Au udah tentu mega di dalam serang penyakit covid 19 tu udah tentu mega ruang bilik ngasaika bisi pengurang dalam penatai. Nyadi ingat besampi lalu ingat mega ke Tuhan. Au nya utai ke beguna bendar laban Tuhan udah ngeraika kitai ari ke sakit baka ke ngeraika Saul. Suba kitai buta dalam pengarap, tang diatu kitai udah meda dalam pengarap. Ti nyema diatu ati kitai, runding kitai, mata kitai dikeruga. Ingat, baik nya dalam sampi laban nya Setan meransang kitai ngereja utai ke jai. Lebuh kitai bepanggai ngagai Tuhan, kitai bisi pengering ke baru. Kitai rajin ka makai Jaku Tuhan tauka macha Jaku Tuhan. Setiap lemai enggau setiap pagi. Nya ke diperening kitai setiap lemai, ke pemakai semengat, ke lalau tenggau kitai lebuh siang, lebuh malam, lebuh bejalai, lebuh duduk. Nya meh nyadika tungkat, nyadika pengering semengat nuan enggau aku. Aram meh kitai terus majak besampi ngambika sida ke jai ulah nya tau pulai manah ulah, baik ke nembiak bujang dara, baik ke orang tuai, baik ke apai, baik ke indai, baik ke bala aki, bala ini, sapa pun ti selama tu iya jai ulah, aram kitai besampi awakka Tuhan muai ulah ke jai lalu diganti ngena ulah ke manah, iya nya nangika Tuhan, besampi ngagai Tuhan, nyembah Tuhan, betuaika Tuhan laban perintah Tuhan nyau semak. Kedua, manah kitai besampi mega ngagai Tuhan. Kitai besampi ngagai Tuhan ngagai sida ke buta dalam pengarap ngambika enda buta agi, ngambika sida enchelak meda pelayanan Tuhan. Naka pemanah iya kitai enti kitai bela pengawa Tuhan sebedau Tuhan datai. Kasihka bala bangsa kitai, kasihka mega menua kitai. Kelebih agi diatu menua kitai tauka bangsa kitai balat amat dikeruga lalu enda pulai-pulai ngagai Tuhan. Aram kitai besampi awakka Tuhan nanjah bangsa kitai, ngemenuhka bangsa kitai ngena kuasa Roh Kudus Iya, ngambika bangsa kitai ngesal ati lalu dibaptisa lalu dipilih Allah Taala ngereja pengawa Allah Taala diatu sampai ke Maranatha. Nyadi nya jaku Tuhan dikunsika aku pagi tu ngagai bala kitai nyadi aram kitai besampi penutup nyadi minta Tuhan merekat kitai semanjai minggu ti ka datai nama pun pengawa nyaga diri empu, nyaga pengerai, nyaga pengelikun au nyadi jaga mega di dalam ruang bilik besampi anang lembau besampi mega ngagai Tuhan. Au nyadi nyangka tu chara Tuhan ngasuh kitai terus ngeratka kaul kitai di dalam ruang bilik, ngerapatka kaul kitai enggau bala anak, ngerapatka kaul kitai dalam kitai enggau Tuhan. Au nya alai tu meh chara kitai sama meransang pangan diri. Nya alai ngambika kitai sama ditegap, dikuatka di dalam ati enggau pengarap kitai. Aram kitai besampi ku ngiring kitai dalam sampi. Awakka mulia basa puji sembah kami beri ngagai Nuan siku aja Allah Taala kami ti idup, ti meruan, ti belama iya, Tuhan ti meda, Tuhan ti berati, Tuhan ti enggau. Kuasa-kuasa dunya, kuasa-kuasa jai, kami nganchur, kami madam, kami ngelelaka nya dalam nama Jesus. Beri kami likun, beri kami gerai, kami klaim Nuan nyadi ke dutur kami, nyadi ke tawing kami, nyadi ke pengerai kami, nyadi ke penyaup kami dalam kami tusah, dalam kami sakit, dalam kami mega berunding Tuhan tetap nyereta, tetap di tengah-tengah kami, tetap enggau kami, meri kami penemu, meri kami kuasa, meri kami mega peguna pengidup kami Apai, diatu datai ke belama iya. Berekat ke bansa-bansa kami, beri ngesal ati pulai ngagai Nuan. Berekat mega menua Malaysia, berekat mega negeri Sarawak, berekat mega semua anak mit ke besai, Iya ke besekula, dini endur diau Tuhan mega enda terus merekatka. Bala dutur, bala nurse, bala rela, bala bumba, bala jepam, lalu mega ngagai orang-orang ke bukai ke terlibat dalam ngetuka penyakit kubit tu kelebih agi nagang bejalai Tuhan awak kena nyereta ngelindung. Ngagai semua ke sakit nuan ngerai, iya ke lemi nuan ngering, iya ke jauh nuan mai pulai. Beri kami Tuhan darah nuan nuchi kami, ngelindung nyaga nguta nyadi ke terabai kami. Awakka kami seruran likun seruran andal, laban Tuhan ke dikandalka kami, Tuhan ti idup belama lama iya. Terima kasih Apai, puji, basa, Mulia sembah ngagai Nuan siku aja, Tuhan kami ti idup belama lama iya. Dalam nama Jesus Kristus kami minta semua sampi tu. Amen. Terima kasih semua Tuhan merekatka kitai.